技能外国人を受け入れています。インドネシアから来た11人はレストランでの業務に当たります。ここでちゃんと仕事したい。皆さんに仲良くして。Di ini sekarang lagi ada sesi peliputan dari koran dan TV. Nah, kita diwawancara teman-temanku yang diwawancara ini. Ada kameramennya. Ya, gitulah. Ya, ini kondisinya awal-awal kerja. Ada wawancara, interview. Yang kita itu bagus banget pemandangannya itu. Orang-orang main ski. Wawancara. Gimana tadi diwawancara? Ini temenku udah ahlinya bahasa itu. Udah ahlinya wawancara ya. Pinjau Cina desa. Kinvesta. Nyoba di sini itu. Alhamdulillah. Ini Mas Patoni ini. Mas Patoni guru bahasa kita, Mas Patoni. Guru bahasa kita. Patoni juga gambar apa kita Mas? Ya, enggak ada gambaran kita. Ya, gitulah. Belakang kita ini pada gondola, pada main ski, naik gondola. Pemandangannya ya ampun, luar biasa bos. Ya, ini wawancara TV ini, orang terkenal kita. Wah, mantap. Hai. Harga tuh. Haji. KTP baru, paspor, pembagian paspor. Restorannya keren ya, pemandangannya loh. Mantap banget coy pemandangannya. Di belakangku ini berarti tempat main ski dan gondola. Nah itu. Wow.志賀高原プリンスホテルは今シーズンから本格的に特定技能外国人を受け入れています。インドネシアから来た11人はレストランでの業務に当たります。ここでちゃんと仕事したい。皆さんに仲良くして。実はこの11人、もともとホテルで働こうと来日したのではありません。特定技能農業の資格を持ち、県内の農家で春、夏、秋と働いています。ただ、閑散期となる冬場の就労先探しに悩んでいました。一日帰国するのはお金がかかりますので、特定技能農業の資格では農業関係の仕事にしか就くことができず、過去には県外に仕事を求めたこともありました。そこで11人は伊那市に本社を置く人材紹介会社の支援を受け、特定技能外食業の資格を取得。冬は観光業に携わり、信州で働き続けることができるようになりました。こうやって冬も働ける場が場所があるというのはどうですか？そうですね、なんか嬉しいです。それがあれば嬉しいです。夏は農業、冬は観光業。
信州での新たな取り組みが全国の人手不足解消の試金石となりそうです。任期満了に伴